Il était une fois, dans une grande cité africaine, un homme dont le nom faisait trembler les marchands et fascinait les enfants. On l'appelait Koba, le voleur insaisissable. Personne ne savait vraiment d'où il venait. Certains disaient qu'il avait grandi dans la misère, d'autres qu'il était le fils d'un guerrier tombé au combat. Mais une chose était sûre, Koba avait un talent hors du commun pour disparaître dans la nuit. La cité où il vivait était animée, pleine de vie. Les marchés s'étendaient sur des kilomètres avec des odeurs d'épices, de viande grillée, de fruits mûrs. Les cris des marchands se mêlaient aux rires des enfants, mais dans cette effervescence, une ombre rôdait. Koba se glissait entre les étals, ses yeux vifs observant chaque détail. Sa main était rapide, son pas léger. Il pouvait subtiliser une bourse sans que le propriétaire ne s'en rende compte. Ses exploits étaient racontés comme des légendes. On disait qu'il pouvait entrer dans les marchés bondés, subtiliser des bijoux ou des bourses sans que personne ne s'en aperçoive. Il escaladait les murs des palais comme une ombre et ressortait avec des trésors que même les gardes n'avaient pas remarqués. Les griots chantaient ses ruses et les enfants l'imitaient en jouant, comme si Koba était un héros. Un soir, il osa ce que personne n'avait jamais tenté, voler dans le palais royal. Les gardes étaient nombreux, les torches illuminaient les couloirs, mais Koba se faufila comme un serpent. Il entra dans la salle des trésors, où l'or brillait sous la lueur des flammes. Il prit un collier d'une valeur inestimable et s'échappa par les toits. Le lendemain, toute la cité parlait de lui. Certains l'admiraient, d'autres le maudissaient. Mais derrière cette admiration se cachait la peur. Les riches le maudissaient, les chefs de village promettaient des récompenses pour sa capture. Pourtant, chaque fois qu'on croyait l'avoir piégé, il s'échappait. Une nuit, il vola un coffre rempli d'or sous les yeux des gardes royaux. Une autre fois, il libéra des prisonniers en brisant leurs chaînes sans être vu. Koba n'était pas seulement un voleur, il était devenu un symbole de défi face à l'autorité. Il avait ses propres règles, il ne volait jamais les pauvres, il ne s'attaquait qu'aux puissants, aux marchands qui exploitaient les autres, aux chefs qui accumulaient des richesses. Pour certains, il était un justicier, pour d'autres, un criminel dangereux, mais dans les ruelles sombres, les enfants chantaient son nom comme une chanson interdite, Koba, Koba, l'homme qui défie les rois. Cependant, la vie d'ombre a un prix, plus ses exploits grandissaient, plus ses ennemis se multipliaient. Les chasseurs de primes le traquaient, les chefs complotaient pour l'attraper. Et un soir, alors qu'il croyait encore pouvoir s'échapper, Koba fut trahi par l'un de ses proches. Pris au piège, encerclé, il tenta une dernière fuite, mais cette fois la chance l'abandonna. On raconte que sa fin fut tragique. Capturé, il fut exposé au peuple comme un exemple. Certains pleuraient, d'autres jubilaient. Le voleur redoutable, celui qui avait défié les rois et les gardes, n'était plus qu'un homme vaincu. Pourtant, même dans sa chute, son regard portait une étincelle de défi comme pour dire « Vous pouvez m'arrêter, mais jamais effacer mon histoire ». Son exécution fut publique. Les tambours résonnaient, les foules s'étaient rassemblées. Certains détournaient le regard, incapables de voir la fin de celui qu'ils avaient admiré. D'autres criaient de joie, soulagés de voir disparaître une menace. Mais dans le silence qui suivit, une vérité demeurait, Koba avait marqué les esprits. Aujourd'hui encore, dans les ruelles et les marchés, on murmure son nom. Koba, le voleur insaisissable, celui qui a vécu comme une légende et qui est mort comme une tragédie. Les enfants jouent à imiter ses ruses, les griots racontent ses exploits, et les anciens disent « Méfiez-vous des ombres, car elles portent encore le souffle de Koba ». Abonnez-vous pour ne rien manquer des nouvelles vidéos.